alani ido banadong masa di tonga-tonga ni huriata yulahon pramopoon asa takas diramoti huriai disosoi huriai akan namar sitaw itu ulaw ni asa unang adong anon akka ulaw nakago paramnin na inong apa siya mahotami sa luna ninna sa sitong nga bolo acara keluarga hamu sama hamuna do masih tiroan terlumubi ma dang ngadong be na tua-tua gudang gusto tikianong natorasi kompak namarang-marang ginuwarida alain borhat na tua-tuai dang ngadong be masih patiluan akan namarang-marang gi do namariboto gudang gusto mo ya kan padua homuse akka cara keluarga imane dokonna ba bolo pati burhu pinasitak mulo pasitaku pinatebu manang songon upamanya ka nadu tua-tua memet bulung ni bane-bane memetat bulung ni memet bulung di jior memetat bulung ni bane-bane dan gado si dokter tigor adegan dosi bain dame nin alana idu na goi taida di pudian ni na tua-tua ulidu da ma pestani ulaoni na tua-tuai ninna munu sada alai tungaha peta patupa songodi peta bain bolodung dak sada hamono di pudian nyari tapa porot na tua-tua ai metong innon yak kena tor gotu pastor haname di amang di sonate terlumubi amang do anak pangguaran jala on naman nagabi ama dut ina di hamuna keluarga nagabi manuturi tuturi hamu tong na tua-tua nakpe anak pangguaran ibana boydo masih lepat dawat akan adumenggan boydo dangi alana bulu berkami narahai tung dengkat do borhak na tua-tua rohami dusun martangian amin nina naitor takku berkami be tos na ba amin na berkami di berang babe menggui bimana nga terporhat ibana berarti ina mahoroa pinangidoni na tua-tua ya asa pakubasion ni na tua-tua selama 10 tak kurang di hamu keparanna saluh nama cek gudang do apa supasu dileo tu hamuna kan jala sehat sudi peparanna hidup namanya balibana hati ini jadi itu lambang budaya do itu si Jagarono kamang do inang di bagasan kuarni itu hatta Yesus Kristus asaido penonton nami itu hita asa kanup jol mek mate do di benua gijeng do sapulito dita hapar sana tu guru na tama kirpita nung ngatalu hamatiani mahita hene Kristus Yesus tu hatta ima namia di tonga-tonga ta lumuminang di hamuna saluhna amin martanya macauli do poda hanya hatam Tuhan Tuhan namani roy ngulu dut haporsion nami dina padu-padu akka hamatian asaunan tubuh tutu akka ulaon nasodi halomor roham nasa jolma ikon mate do jala di benua gijang do sabulon itor dinami haporsion na tu guru na tau makirim jala nunga di daluoko hamatiani ima posni rohanami Tuhan saya masih paida dohami muse tuan magijangi jala ido nagabi manodangi rohadut pikiran nami mulutuk pe Tuhan marujung ngulu na tua-tua no satong-tongan di bagason tumadikon saluhuk nakapo paranna ali Tuhan dame mima namian disalut sudah keluarga asa sada nasida di
bagas sadame lapa berhaton ina namion dengan paradian persatok kinani huhut lau pasidung ari-ari ni nguluna sian portibio akka ulau paradato pesa dari unali Tuhan pasatami tu edupamu leon hahi paso diselut akka si solhot dinanang Roma ngadupi akka ulau paradaton dawa kamara leon mutoktong si harniari di ulau nami sadarion tarlumobi dinanang masakat nasida mabuan bakeni na tua-tuaon puran merdalan na daw nagajang di Tuhan nago akamara di perdalanan alay postorohan nami benon nami na si dari tangyang nami ramoti di perdalanan leo toktong torang ni roha dia kasupir na mabuan kendaraan na asaboy na sida marlas ni roha di bagasan hai pason sahat tu bona pasogit dot mulak tui ngananon Tuhan pasatami medaging doktor dinami tuho bolo tung marlau dosa ngulu nami urasi hamis yak kadosan nami holan marhite mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amin. Asing rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong rohani di bata ama. Do persoalan itu diperbedia ma. Nama dongani kita seluruhna. Amin. Di tanah mardola tubuh doa sautan nami di buru manwani kami. Di buru maju rumah-rumah no. Atur putusan nanti, mabe saya ada 2 tulu. Tarik kamu subang kau, tahap kamu. Belum bisa apa sih di tengah-tengah. Berkamu mati soal. Buat kamu yang kursi apa?
Betul. Hari mana wi? Pola lagi sampai tongak atas. Pola tusa kursi. Pola salah nggak mau. Kursi tusa. Ada 2 kata-kata. Jadi mulai kemari Tuhan dah mulai di mana kita seluruhnya di bukan yang laut dari mana betul angkir betul di rumah Tuhan siapa nama muka satu nama nongai satu nama ujungi di ulang tahun di soal raja nami bulan nami di mana lau ada pengopoma dan dua nami tu jago-jago dah sampai nukani tanganna jadi di soal raja nami naik pasah hatomu ada tuna dua nami jadi langsung ini di nonga sahuta saudara nami dohot nonga sasilon nami mulai ada mari kita selalu hubna tulang nami sitorus tulang nami tarikoran dok selalu hubna raja di bula-bula nami narawal apalagi baga satikyon semua lima hatahu asis yang kami kasuhutan mulai ada mari kita selalu hubna Paulay ate mati Tuhan atau tong mangudi tingguluta di bagasak kali pason di Bonatao 2027 mulai di gudang-gudang nami di hamuna saluna pakai lekor nami secara khusus imangka tere nami amek nami operan ni borokon ikut doa kaleku dia karubut dohot puda yang puta si julu-julu tubuh lumubi di pati ni di bata napas ngapon natarasnya dan hobak di tujamida tapi natorang ni amat pendeta lagi mau lihat adong nakiku payudi ko akalet ko hatan yang pendeta i molo songonon memang ulaun na sampai juga di acara keluarga memang ido satu kosnya dan gabi ingotor di ulaun ni na dua-dua na gabi si ingotor mo hading ganok doon na mangyahi hamabain hatubur di hamu pahahamarang diyon unak sugot dong di taho kita ibotokon karang masyat tusak kamu akalek kudo ibotok adong dolek kudo ake botok kuhata ni na dua-dua na makdok molo ulaun molo buhini jon makardo pahanan sejuru do tutu hinaulina alai molo ulau manang adat ni habata kota di budido tutu hinaulina dia meyasa do hono kusoni to makale kudu ibotok molo dusta ido hinaulina dinggal sudi makdaran ulauni daruli paso-paso mamu tuma di kosanap tuma di dua me botokon sejak koron di badan siap pon di dimuna saluhuna kok barang di botok jadi lah soni manang di itu di son nunga tapak be son la budul udah hami son la dalan hula-hulam san bona pasugi di nau sahabat dua maho itu makhidido di haranami di opas partigeron di nalaho pasahaton ulos sabu ima ulos parbudi si jalonmu sakami hula-hula tangyang nami atong hula-hula tukang paramito si tupak konon ni tordim si paso-paso konon ni dibana si sakonon ni badan sapon di tordim di salubuk kok parami tumadi ko sana maho tumadi ko tua penggek sama tua salubuk na kok parami dia akan me ibu-ibu magoda dia akan di bagas pak sekolah jumpa akan di duluan dapot na jinalahan asa tahuli paso-paso sa luhut pagparang mito sonang marham dinalahu manopot Tuhan mi imot ma hatani di bata na mandok di bataku dodong aku ganu pari ganu tao totong deho ito ramotan di Tuhani tubuhon na doho kusya munay
Jadi sonari pito pasar taima ulos sabut ulos batulion. Tangalani hafal itu pendaniadu. Otik tinadikon. Pasu-pasu nagudan. Tidak orang nasional. Manggonggo mahoy botoku. Tusaluhu keparamu. Siluboti mahami akahula-hula. Jadi ratu dia mamu semang berudukna. Horas. Jadi pinasaha mamu setu tulang nami raja siturus. Isorodo kami siat tulang muna digokod dohor jujumuna dihamuna pamuruan nami. Imadutu siaranak takas tabar-bar dipar saumadwani iwoto nami puru nami nak perjulu dia tuhata siat tonga-tongata alai si dohor nami mulu siat tulang tengah pola marhabut ni rawa be kita mulu dia siapa aku di suatu pola dari wilu di hamuna aka komparan ni iwoto nami alana mulu pinai huti hudo jala bidere konai yang gosia dumur be ngatung tak pia be kurasa nawui 130 tahun. Mau ber nak kita mah 7 tahun 20 baru tahun 2020. Jadi begitu kiru ngasih 10 tahun. Dan juga. Jadi si hamula terus tadi. Holani lo si pangidon namin di hamuna kumparan ni iwoto namin. Arong ko hata ni na dua naman doko. Bagak si mulin tadi dari siapa depan na. Hinauli ni hinarekan ni sarana dua tadi dari di sihabuliana. Molo mardos ni roha hamuna aka komparan ni iwoto namin. Jadi do si dohron namin tu hamuna. Asa dos roh hamuna dinarao pa morhaton. Iwoto namin tungingana persado kinani. Jangan gogo hamu martamia. Asa di pasu-pasu tuang jadi sohoni mah sohoni orang di hamuna saluhuna apa nasi duli nabi tahun di pasar tamuna ulos sabu asa mana pun dinauli mana pun dinareka mau tutu di komparan ni iwotonan sohoni orang di hamuna saluhuna akan nama holong riroh raja di luar sahuta dinamani roi ima di komparan ni iwotonan yo tumar maduk mau lihategora kami tu hamuna saluhuna nari naru nang mengalir tikiran dia pada bertikiran roh mengadupi ima pasar badwoni iwoto namyo jadi sooni mahata dabu ibu pasar tami siatula saya manupak batu sahalannya mata nomor tua dia bata tuhamu saluhuna komparan ni iwoto namyo asal bolong masuk nahata ni dua-dua na kejak yang di rumah kejak yang di sopo nunga gabe nyo ni boto namin saya tu gabe na mahamu angka komparan na matutur aja namin jadi oleh hati mah di tempat yang tabasahan zon hami sanua sahuta itu manduk melihat di hamu udah tarik orang dengan tulang
kami asal Pak Mupon di Manogoton pernah ko ni mata nero ini jadi lenggan asal honong matutu soni do na tua tang mabagabi tunol kedoan hari muna magabi nomor muda bagian Tarik orang. terus asa ala lenggan do mu tidak kami marsi pono do tong soni madiak ka angyang ni Yehuda tulang saya amat terbaca mana pas aku di ko parang din natutuan dengan boy mardanan saat tu nampak terus dengan pasatukinan saya ngiyak matutu mana uli merdengam mapan upon di mana boton pohon amat terbaca so lima atas yang hamil masa uta pada tayo man kamu asuto